Dwi wedi cyffroi heddiw achos da ni'n mynd i fod yn defnyddio yr holl liwiau yna. Da chi'n barod i fffeltio ffab? A dyma be dwi'n defnyddio heddiw, os da chi eisiau rhoi cynnig arni hefyd. Os da chi yn eistedd blaen eich set adran gweiddi, dafad! Wel ie, da chi'n iawn, gwlan dafad ydy hwn. A mae'r broses o fffeltio yn ganrifoedd oed. A mae'n digwydd drwy gyfuno gwlan a dŵr sebon. Felly, ewn ni amdani. Be ydych chi angen ydy tywel, bubble wrap. Cofiwch bod angen i'r swigod bod yr ochr ar ei fyny yn eich gwynebu chi. Mi ddechrau efo'r gwlan gwyn. Gafel yng nghwmffon y gwlan mewn ffordd a'i dynnu fo efo'n dwylo fel yma. Da ni am mynd un ffordd i ddechrau hefo hi, yna i'r cyfeiriad arall fel hyn. Gwnewch rhyw 2 haen. Bydd hyn yn sicrhau bod gennych chi gynfas wen gref i ddal gweddill y lliwiau. Cyn cychwyn bob proses, fydda i'n mynd ati i gael spec drwy'n llyfr braslunio. Dwi wedi bod am dro yr wsos yma a di casglu bethau sy'n yn ysbrydoli fi a yr holl liwiau dwi wedi weld. Rwan di'r amser cyffroes achos da ni'n mynd i gael defnyddio yr holl liwiau yma. Dwi'n mynd i fynd yn ôl at y llun bach nes i braslunio a sbio ar y lliwiau oedd hi'n ysbrydoli fi yn y lle cyntaf. Reita. Dwi am ddefnyddio amrywiaeth o bincs a ffiws i ddechrau i gyfleu dimensiwn 3D. Mewn ffordd, da ni'n defnyddio y gwlan lliw fel yn potia paent ni. Mae fffeltio yn broses rhydd iawn a mi allwch chi gael canlyniadau abstract, ond os da chi eisiau mwy o siap, mi allwch chi dynnu darnau teneuach a'i gosod yn y lle penodol. Os gynnwch chi darnau o edad i droelli neu ribana adra, mi fedrwch chi i roi nhw i fewn iddo fo. Mae hwn yn atgoffa fi o'r gorwel. Dwi'n hapus iawn efo'r darn sy'n o mlaen i wan, felly yn barod at y cam nesaf. Mae'r gwlan yn eitha trwchus, ond mae'n braf iawn i'w deimlo. Dwi wedi golchi'n ngharten llefrith a dilenwi fo bron i'r top efo dŵr oer o'r tap. A di ychwanegu joch go lew o sebon golchi listri. Dyma'r darn sy'n hwyl. Dwi am arllwys y dŵr dros y darn ffelt a'i lychu yn reis dda. Cael y darn arall o'r bubble wrap a mae'r swigod rwan yn mynd am i benno. Da chi angen bon braich i wneud hyn. Felly cael eich bagiau plastig a mynd ati i ddechrau rwbio a ffelt. Eisiau gwneud hyn am o ddeutu 10 munud. Dwi'n meddwl bod hi'n barod i godi y bubble wrap. Dwi'n binsio fo a mae'r gwlan wedi glynu at ei gilydd. Na i jyst roed yn llaw drosto fo i wneud yn siŵr bod o'n hollol sownd. Cam nesaf ydy golchi'r sebon i ffwrdd. Mae'r dŵr cynnas yn helpu i ffeibr y gwlan sticio'n well. Gofalwch nad ydy o'n rhy boeth rhag ofn i chi losgi. Na i gwasgu'r sebon oddi arno fo, cyn mynd ymlaen at y tap dŵr oer. A hwn rwan yn rhoi sioc i'r gwlan. A dyna ni! Cwbl sy'n angen neud ymlaen ydy gwachod iddo sychu. Ar ôl chydig oriau'n sychu, mae'r broses syml wedi dod i ben. Dwi wedi penderfynu gosod y gwaith ar darn o gerdyn gwyn. A dwi'n meddwl bod yn edrych reit trefiadol. Da chi'n gytuno?